Donc, a Carladés, sèm una associacion per lo territòri del Carladés, qu'es centrat de la cultura occitana, de segur, e del desvolopament del territòri. E donc, avèm tres biais de, tres accions, en gròs. Avèm lo trabalh d'animacion, d'accion culturala, donc proposant de manifestacions, d'espectacles, lo festenau Deman passa deman. Proposam tanben de faire de vidèos, anam al rescontre del monde del país per que nos parlèsson del país, de çò que sabon, de lor istòria, de lor experiéncia. Tot aquò en occitan, sostitolat. E donc, quò permet a tot lo monde de rescontrar aquel monde pel travèrs de YouTube. E la tresena accion que menam, qu'ei de far en sòrta que les elegits, que la comunautat de comunas, las comunas, prenguèsson en carga lo devenir d'aquela lenga e d'aquela cultura. E donc aquí es un long camin qu'avèm entamenat, qu'es pas acabat.